Good morning, no, sa tanan. Ako gali si Maymay, Maria Rudy May Celis. Ako ang pinakagurang nga apo ni Lolo Moring. So, di ko man mahambal nga ako pinakapaborito, kay daw may duro paborito na run dya. Pero so far, daw ako ang pinakalawid na nga naimaw. No, so, kung sara-sarahun siguro ka istorya ang mga inagyan namun kauna, no, kalawid gid. Pero ang iba tana daw, ano ko lang, i-share ko lang, no. Sa mga kami, very grateful kay, syempre, nakaabot pa tamun ka lolo, kag ang amun mga bata, nakaabot pa ka anda nga lolo sa tuhod. So, tawag lang nanda kara Lolo Moring lang, pero apoy randa, randa. So, kuon ko kananda, grateful kamo, iba tana, wara ra kaabot kandang lolo. Inyo tana may lolo tinyo pa, may apo, may apoy pa tinyo. So, amun kauna, kang gagmay pa kami, sara sa mga istoryahun ko, no, hambal ni tita kaina, duro ana nga tanum ni lolo. Tandaan ko gid ra, bata pa ako, kasnagun pa lang, may manawag ra dya mabakal kag gutok. Pero kamaan ko taga diin dyan. Basta dyan sa Timoring, mabakal kami kag gutok, kalaswa na. Sisilid lang kamo dyan. So, ang gawang nga riya, kasi tutuodan lang, nag-gate lang ra, pero daw joke lang dyan kara ang gate. Kay kung sin-o lang ang makasulod sa gawang. May ada gani kara kis-a kato kami ayam kami kung wara kara, dire-diretso lang kara iba nga magsulod kung may mga kinahanglan sanda. So, nadumduman ko kang elementary ako, mga classmates ko karyan, maagto run dya, na may, magluto kay Lolo Moring to, nagakaon man sanda kamatis. Diretso lang kami kara sa taramnan, wara hugas-hugas, ti wara may kauna gagamit si Lolo ka mga pesticides. Mostly gid mga organic lang, mga tai karbaw lang na, amo na ra. Wara, pamuksian lang ra namun ugto. Wara't lisensya. Tingala ra kis-a, mura run ka kamatis na, wara't bunga na iba kay naubos run ka pamuksi kang mga classmates ko. So, amo riyan, no? Tapos, maghambal si tita kara nga nakaagi man tana ka pang-agwada, imaw kami kato. Kay kauna, kang gagmay pa kami, ang gapang-agwada man kami. Pero si Lolo nga dya, ana, although ginatugroan man dya ni Tita Gingging, ni Tita Bingbing, indi lang bala tana gusto kara nga mangayo tana pirmi. So, gusto na tana may kwarta tana bala nga ana, o. Kay andut, syempre, sa ana mga apo, eh. So, tipikal gid tana ra nga mga apo. Nga kung suguon ni Lolo gani nga, Jikjik, Boyboy, bakal kamo to kang candy sa gwa. So, kung ang hambal na diin kwarta, Lo, rugto sa bulsa. Pero syempre, ang buul kariyan, sobra run. Nakupitan gani si Lolo Moring. Nakupitan. So, duro kara pirmi coins na. Man-an naman, nangirit-ngirit. Pero bay na, diin run dya kwarta ko? Ay, wara run, Lo, ginbuul ra namun to, gindugang ra namun sa ginbakal namun. So, pirmi gid ran. Pero man-an ra ni Lolo. Kay andut, kis-a kara tana, mara gahambal, may balon kaw? Wara, Lo, dya. Basi kariyan na. Amo kita tana. Tara, balon ko dyan. Lo, kulang ko. So, may kis-a kara, may kwarta ka pa. Hambal na, dyan, may dya pa gid ako. Amo ra, pirmi ra mag-coins, kag may dulce sa ana nga bulsa, para itugro na sa anang mga apo. So, amo gid ang sara sa mga, ano na kanamun, no, nga kung diin tana, kung may ginaagtunan tana, yung mga karasandan ni Lola kauna, magpa-San Jose, may bitbit ra, biskan piwi lang. Mga piwi kauna, mga tag-3, tag-5, indi gid ra malipatan, kompleto riyan ang mga apo na. So, ako nagapasalamat kay Lolo, no, kay bisan kami nga nagbarangay, syempre, ang amun mga tatay, wara run dya, nagaobra, tana ang ano kanamun, nagtindug as lolo kag as tatay sa amun nga pamilya. So, ang bagay ni amun nga, bisan nga hindi man tana perpekto, pero more than enough tana para kanamun. Kang dya nga mal-am tana, hambal ko kay hindi ra tana kasarang nga marigos, ginadara namun tana sa CR. So, hambal ko, masuhol na kita kang marigos, kay syempre busy man, di ba? May mga bata, may mga apo. But then I realize, ano gid bala ang pira ka tinuig nga iserbisyo mo sa mal-am nga bahul ang gintugro na kanimo kauna. So ako, wara kita ka naginalsal. Every Monday, actually, kang napatay si Lolo, ano to mo, Sabado, Lunes kara schedule na ra sa rigos, 9 o'clock kita ra, sarado ra ang tindahan. Alas 7 pa lang ra, sa nambal mo para sa gabii, "Lo, indi ka manawag, kay ako marigos kanimo sa rum-an." Alas 7 pa lang, Maymay, Rudy May, Mara, tanan ang apo, "Rigusan niyo ako, pamahawi niyo ako." Amo ra kami, liwat-liwat lang riyan. So, agtunan ko riyan. Tapos pariguson ko tana. Tapos habang ginaparigos ko riyan, ginapaistorya ko lang ra. Kag rugto ko naman-an nga sakto ra ang balita, no? Kulang tana sa ineskwelahan, pero sa kaaram, kasururog pa ra. As in, duro, duro-duro nga akun lang, no? Sa akun lang nga darwa kami gaistoryanay, nga matun-an mo gid kana. Lo, nag-ano ako kadya kang amo kadya. Ano, mga obrahun mo kadya man? Man-an na, mga layi sa lupa. Kung mga ginprenda mo to, kung amo kadya, man-an na gihapon. At the age of 85, klaro-klaro sa isip na, amo ra. At the age of 89, hasta nga napatay tana, wara gid tana kalipat. Sa tanan nga nagaistorya na kanimo, pati mga na-experiensyahan na kang pulis tana, mga naagyan na nga ginbagat tana kauna kuno, kag ginapatrol na halin sa may nga Bayo hasta sa may nga San Francisco, ginabike na lang ra kauna. Makun mo ra? Tapos, nakadangat pa tana sa mga Tagaytay, sa mga Malimara. Na, sin-o ikaw? Apo ko ni Muring pulis. Ay, kilala niyo si Muring, ay, di, si Muring nga pulis, sa mga taga-Tagaytay. Ti, wara naman dyan kara gani kaagto. Ang iba na nga mga, ano, kabataan, daw wara pa dyan kara kasaka, pero si Lolo tana, bukut taga-Anini-y, bukut taga-Magdalena, pero kadangat tana sa mga kabukid-bukidan ka mga banwa kang Anini-y, nakilala tana. So, kuon ko, Lo, kung kadya, ubayan mo kami sa amun nga pagpangabuhi. Kag sara pa gali i-share ko, no? Bisan ginatawag na kami tanan nga mga apo na. Tapos may ngaran tana nga ginatawag. Kuon na kara, "Rosemary, Rosemary, rigusa ako." Kuon ko, "Lo, sin-o si Rosemary?" Hambal ni Taginggi nga na, "Sin-o si Rosemary ginatawag mo ra?" Ay, hinablus mo bala si Rosemary. Ay, wara ta kita hinablus nga Rosemary. Nakasiring gani to man, si Rosemary, si Mimi, si Rudimi. Si Rudimi. Ako gali si Rosemary. Kuon ko, Lo, basi kaluy-an pa lang makabata ako ka bayi sa amun. Basi makahabol pa, pangaranan ko gid ka Rosemary, kay amo ra ginatawag mo kanakun. So, amo riyan, duro-duro nga mga eksperyensyahan, no, nga ako, nakita ko nga gin-obra ni Lolo, mga disappointments na. Actually, kauna, ang balay nga dya, safe ground dya sa iban nga, ako, hambalun ko lang, di ko man paghambalun, no? Kauna gani kon may mga inaway sa mga pamilya, masulud sanda kara sa gate. Tapos taguon ra ni Lolo. Kay sa dalum, kuno to. Tapos kon may mag-abat gani kananda kadya, hambalun ni Lolo nga, "Uli lang anay kamo to. Kay rugya lang anay matiner." So, kon mag-amo gani karyan, wara run mamirit. Pag si Lolo tana maghambal nga, "Sige lang, sa rum-an lang kamo istoryahanay." So, wara run karyan. Amo tana kara ka ginarespeto kang tawo bala. Bisan hubog pa riyan ang tawo nga riyan, kon mag-agto riyan, paghambal ni Lolo kara nga, "Sige, uli to anay, sa rum-an lang kamo istoryahanay." Wara nagapamirit kana. So, amo riyan nga kami grateful gid kag nagapasalamat ang Lolo sa imo nga pagpahuway. Diretso ka run kay amo gid ang pinakagusto mo halin pa kato. Hindi mo ginakanta nga san-o-san-o pa bala ako mapahuway. Ang tono nga, "San-o-san-o pa bala ako mapahuway." Amo ra pirmi na ginakanta. Kuon ko, Lo, itugyan sa Ginoo kung san-o na ikaw bul-un. Hindi kita magdali, pangamuyo ikaw pirmi. Nakara ti gapangamuyo man ako. So, rugyan ko nakita nga si Lolo tama gid man ka prayerful, no? Halin sa aga, hasta ra maghapon, tapos igma, hasta sa gabii, ano pa ra, mangamuyo pa ra. Sa CR, nagapanaw riyan, diretso, mangamuyo ra. Ang ginapanawagan na kara pirmi, "Mga santos, pangamuyoi niyo ako, tabangi niyo ako, Ginoo, ubayi ako." Amo ra pirmi ginapangamuyo na. So, Lolo, hindi ra kami pagproblemaha. Hindi ra pagproblemaha si Tagingging nga ginabilin mo kanamun, kay hindi ra namun pagpabay-an. Yes, so, kay gina-worry na ko man si Tagingging, kay wara kuno tana ti mga pamilya. Pero don't worry dyan, mga hinablus na ka mga apo na. Hindi ra pagpaproblemahi. Ang imo mga apo nga riyan, hasta sa mga apo namun sa Buen, ipakilala namun kamo kananda. Kag thank you gid sa tanan-tanan. Kag ang inyo nga pagpalanggaanay ni Lola dyan na mapadayon dyan sa may nga langit sa kabilang buhay. Kay sanda kadya, dya ko man na-realize buhay mag-asawa, no? Nga bisan ano kaduro nga mga pagtiraw nga nagaabot sa kabuhi ninyo bilang mag-asawa, sa urihi mag-asawa man kamo gihapon. Maimaway man kamo gihapon. So, sanda nga darwa kadya, ang anda pirmi nga ginakanta, amo na lang dya ang akun nga urihi nga, ano, nga tribute kananda, pero indi ako magkanta. Ang kanta nga paborito nanda nga mag-asawa. Bisan nga gagmay pa kami kauna, amo gid dya pirmi nanda ginakanta. Kag magka-prena sanda kuno kara, gamaama kami kada kay pakanta-kanta. Maalaala mo kaya. Gapungko kara dyan si Lola, gabatang, kadyan si Lolo, kag makapot-kapot sanda kalima kag magkanta kang Maalaala Mo Kaya. Anda nga paborito nga kanta kauna. Mayad nga adlawon sa tanan. Bawal umiyak, ah. Umiyak ako. Bigit ang Ako gali ang pangarwa nga apo ni Lolo Moring. Ang bata ni Ma'am Ransayo. Hindi, kasi ano, childhood, manaman ka tanan. Si Lolo kita na akun gin, sa inyo lahat. Si Lolo kita na akun ginkilala nga tatay. Kasi manaman ka tanan kita. So, nagbahul takun gid nga si Lolo kita na ang father figure namun ni Gin. So, ang experience ko tana kay Lolo is, ang childhood ko tana kay Lolo is nami gid. Si Lolo, ako anang apo nga gaimaw kita nga nakara magraha sa kusina, kay kauna madumduman ko ra, magpatiraw ra ka tinola na. Mahambal na kana nga, "Tintin, dapat sangka labador akun nga sabaw." Kay balik-balik, balik-balik takun, "Lo, patiraw, Lo, patiraw." Ti pirmi gid mahambal nga, "Ako magraha gani ako, sangka labador bisan akun sabaw ibutang sa tinola ko kay ikaw ang gabalik-balik kon dya ka magtiraw kang ginaraha na." Kay si Lolo tandus kauna magraha ka dapli mo. Namun nga mga apo na gid. So, growing up with Lolo, ang sara pa nga mga experience namun kana is tana namun alarm clock kang nagaeskwela kami. Ang balay ni Tita Mayra nga ga-relitik na kabungbo na. Kay kon magpanawan gani kami kara, pukawon namun na sa dalum, "Lo, mapanaw kami sa rum-an." "Ano oras na kamo pukawon?" "7, Lo." Pero ang 7 tana ni Lolo kara alas 4. Alas 4 pa lang na gapanuktok kana ra. "Oy, mapanaw kamo, ma-late kamo, bla, bla, bla." Sabi ko, "Lo, alas 4 pa lang gani." Ang resulta na kara, mayad tana lang nga aga pa kamo preparar kaysa magtalang-talang kamo ka, adlawon lang kamo magbugtaw. Tapos ang sara ko pa nga experience kana kara, kon magraha tana ka dapli si Lolo, ti gaeskwela bi kami sa high school, ti durungan kami nagbahul nga magparakaisa, no? Ang gap namun bala indi rayu katama. So, kon indi kami kara kauli halin sa Kasay, kay mag-ihaw si Lolo ka manok, may tinola gid tamun kara nga tigana. Kay hambal tana kara, mauli ang mga apo karon sa hapon, mamahaw sanda kara kakapon, amo na nga tiganaan sanda ka dapli. So, growing up with Lolo, tana gid tana ang ginbahulan namun ni Gail nga father figure. Kay every time tana lang may project kami sa school, palpal. Kauna teacher na mahilig maka-project ka palpal. Madala ka palpal, kay mamalpal sa eskwelahan. So, mahambal namun nga kay Lolo, may project kami, Lo, nga palpal. San-o ninyo ipasa? Karon run. Pangara riyan kay naga kadya lang kuno kami naghambal. Pero gapangara tana ra, pero gapanglagis tana ka palpal. Tapos, kaon na run, tapos pasa namun sa school. Tapos, kang nagabahul kami, ti kay indi man bay kami tanan mag-stay gid sa Magdalena, kay ti tanan man kami may obra, nakapamana, ti maburuglab gid kami. So, ako tana, medyo nagbuhay gid takun sa Manila, tapos nagpa-Qatar pa ako. So, wara gid takun gawa ka-experience kay Lolo nga nagaparigos kana, rugya bay kay nagamal-am man tana, kay ang akun experience tana kay Lolo, more kang gamay ako, kag nagakalagan run ako hasta mag-high school. Hasta nga nakapamana, hasta nga ano mga circumstances, hasta nga nakaobra takun sa, amo ra nga pagtagdawag ni nanay nga si Lolo nagahimugto. Maghambal ako didto sa company ko, mauli ako. Di mayad man kay mayad ang company ko. So, hambal ko, okay, just send your compassionate leave. Then, napatay si Lolo kang 2:40 AM, 2:50 AM, 21. So, nag-flight kita hanggang 22, 2 AM. Kay bago mauli kita, kay indi takun maghulat nga mauli nga ilubong na si Lolo. Kay, ay, bahul talaga best friend ko kay Lolo kay tana gid ang ginkilala ko nga tatay, hasta kang gamay ko, hasta kadya. So, ako na kay ko namamangkot akun mga imaw, mga amiga. Si Lolo mo tana imaw, di, kay amo tana ra akun ginbahulan may nga tatay, ano, mahimo takun ka, ano, istorya kay amo tana ra ang ginbahulan nakun ni Gail nga father figure. Tapos si Lolo tana kara ang amun nga taga-apin. Kay ti minsan, mga sarwayan kami kang bata kami. Di si Lola, may medyo strict tana si Lola, maestra bay. Di ano kita na si Lola, lain tana anang pag-ano kanamun kaysa kay Lolo. Ti amo tana ra, kon mangara tana si Lola, kay Lolo tana magdala, kay amo ra mahambal si Lola, "Rugto liwat kamo, agto sa guardian si Binyo." Kay ti, gaagad si Lola gani nga ginaapinan kami ni Lolo. Ti tawag bala nga pag-apo bay tana, iba ra nga istorya kaysa sa bata. Ti, amo ra nga, ang mahambal ko lang tana kadya kay Lolo, thank you sa duro-duro nga mahambal ko kana, thank you lang gid kay tana ang naging, amo ra gani, naging father figure namun ni Gail. Tapos, sa mga memories nga na-experience namun bilang apo, lain man tana anda memories kag anda mga bata. Pero ang akun tana memories kay Lolo is best memories nga dar-un ko hasta magmal-am ako. Kag iistorya ko man sa bata ko nga kahit once in a life, nagkaroon ako kang best lolo and best tatay. Thank you, Lo. Mahambal ko lang is, rest run ikaw. Ay, naobra mo run tanan rugya sa kalibutan. So, kadya kami liwan. So, panahon kadya, pahuway run gid ikaw. Imaw sa ni Lola, kag ni Tita, kag indi kami panumduma kay masarangan run namun ang amun nga pagpangabuhi, dahil man sa imong mga ginatugro kanamun kauna nga advices, halin kang gamay kami, hasta nga nagbahul, hasta nga nagsawa, hasta sa may mga apo run ikaw. Kaya, ang mahambal ko na lang kanimo is, pahuway run ikaw nga dayon, kay indi run kami pag-idumduma, kag ikamusta mo lang kami kanday Lola, kag kanday Tito, kag Tita, ubayan mo lang kami pirmi, hasta magbahul kami, hasta magmal-am run kami, kag sa imong mga apo, ubayan mo lang kami pirmi, kag indi ka gid namun, Lolo, malipatan. Biskan mag-inano kay, especially kanakun kay, para kanakun, ikaw gid ang akun nga tatay. Amo lang, salamat. Magandang umaga po sa inyo lahat. I'm OJ and I'm from Guam. Lolo Moring, even though I didn't grow up with you, Mommy would always tell me how you've been or how you are. I wish that we could have visited, but we couldn't. But it's okay, because you're in a better place, and in all our hearts, we all love you. But now that you're gone, I'm going to recite a poem for you. You're not truly gone, Grandpa. Grandpa slipped away quietly one day. He simply went to sleep, no more to wake or weep. Now we gather here and quietly shed a tear as we lay him in the ground, no solace to be found. But Grandpa's not truly gone, because his memory lives on in all of us who loved him, never to be forgotten. Lolo Moring, I love you, we all love you, and may you rest in peace. Ako ang pangarwa sa bunso nga apo ni Mauricio. Ako si Peace Lawrence Tumugdan. Kilala man ko sa ayo nga Renzo. Indi ko run pagpalabawon kay mayad akun, ano, hambalun. Si Lolo, ano siya nga klase ka mal-am? Pirmi gamamati. Ang bata pa ko, tanan na istorya, putyo-putyo, kon ano lang matandaan ko. Istorya kay Lolo. Tapos, gamamati man tana. Kay may mga kis-a mga bata, kon ano lang matandaan. So, mga times na kara gaistorya ako, gaistorya man tana sa mga, ano dyan, Mga nabayaan na dati. Pero ending, nagka-interest man ako mangalap kang mga istorya, kag i-share ko man sa iba. Si Lolo dati nang daycare ako, pagkatanda ko, naaswang ako sa ano, sa Kasay. Te, masarakitan busong ko, kay diri naman-an gani. Si Lolo, agto rito sa ano, sa Dauis, nagakaradusma, mangita ito ka ano, manughilot. Ano kung ano ninyo, si Lolo, very caring, kamayad na lolo sa namun nga mga apo. Ano pa man? Amo ra, as second to the youngest. Duro ako nga nami nga memory kana, and sa mga times na na-bedridden na tana, swerte man ko nabigyan ako that time, imaw ko tanday nang Maymay, magbulig kay Lolo sa mga pang-adlaw-adlaw na kailangan, magpakaun. And actually, si Lolo, pagkapatay ni Lolo, June 21, and akong result sa RadTech sa West Visayas is June 20. So, pamatyagan ko, ginhulat na ni Lolo ang result ka akon pagka-qualified before siya nagpanaw. And nag-video call kami around 8 PM, June 20. Makita ko sa alima ni Lolo na nagka-blue, cyanosis ang tawag, no? That time, man-an ko run na marapit na si Lolo eh. And around 3 AM, around the late 2 AM to early 3 AM, tinambal na napatay si Lolo. And for me, salamat sa tanan, bisan pero bukut naman through words, pero duro natudlo man kanakun as an apo. And hopefully, since mag-proceed ko sa med, magamit ko ang mga naman-an ko, anecdotal, sa akun pag-obra. Kag amo na ra. Mayad nga salamat.